God ends here. Haibadi Isoria Roiba Habasi Mafamasidani. Wahaya Simak Ivagi Kata Monastery Tamthira Bathongza Waduda Iduna Lerami. Thongza Waduki Mamangda Nananikak Leptuna Lerami. Makoyani Monastery Aduda Sangbanatana Atay Lampi Mata Leramde. Makoyani Amana Mabu Yangatuna Lerami Amadi Nanamana Sumna Heraklami. Ngasi Aikoyanina Aikogi Tawai Katogliba si Mayamgini. Aikoyanina Asumna Tautrabati Taibangpan Sida Miyamata Hingani Habadu Tazadre. Mado Haina Makoyanina Thongzao to Hangdoklami Amadi Kata Monastery Manungda Sanglami. Monastery Adugi Manungda Yamna Sathiraba Akibagi Sakta Moiraba Nanama Makoyani Bungai Tuna Leptuna Lerami. Nanaduki Maming Velek Kaurami. Makoyani Bubada Belek Nayamna Kana Lauraklami Amadi Nanamata Tek Tauraklami Amadi Nanadubu Mafamatuda Hatoklami. Nanaduna Sitini Mamangda Atopa Nanaduda So Mapirami Amadi Aikoyanina Tauguda Ribatabagasi Nang Natanda Taubotare Haiduna Hiraklami. Atopa Nanaduna So Adu Laurami Amadi Karigumba Posak Matamna Yamna Kana Selami. Nanaduna Posakadugi Managi Udringida Belek Nanadubu Hanana Bohonarami. Adubu Nanadu Beleki Makutagi Nathokduna Chenki. Yam Nangakbadi Nanadu Hingduna Chenki Batarbasu Masamatanta Tauri Yanduna Sidoglami. Nanani Sibagi Pawasi Tabdagi Romania da Leba Maming Salaba Abhava Pris Amana Taudoga Sigimaramda Komjin Tijingi Haituna Kanki. Amadi Mahakaloinana Erin Koban Nama Puduna Evida Nan Ani Sikiba Monastery Adu Dalaklami. Sister Eringi Haksang Manungda Itoptapa Pangalama Yaurami. Mahak Vision Kayama Uba Panglami. Pangaladugi Mateng Lotuna Mahak Tungda Tholakadoriba Fataba Dasa Singadu Mangjaunana Kang Bangamlami. Mahak Marakta Thawaisu Bangamlami. Maramaduna Prisaduna Sister Erin Bu Mahakaloinana Sananabagidamakta Khanbawerami. Pris Aduga Sister Erin Gana Thongzawadu Hangdoklami Amadi Monastery Adugi Manungda Sanglaktuna Monastery Adugi Maramda Khomjin Tejin Bahurami. Makoyanina Monastery Adugi Manungda Sanglakpaga Makoyanigi Thamoida Karigamba Nungaitaba Ma Poklami. Ikang Kangutana Makoyanina Madlaba Yumzawadugi Manungda Fizal Angoba Setpa Monks Kaya Amagi Projection Mafama Madagi Mafama Mada Kuchachatuna Leiba Urami. Makoyanina Karasalaba Matunda Monastery Aduda Leramba Potsai Pamna Magadusu Mafama Madagi Mafama Mada Kuchachatuna Leiba Urami. Madopamna Magadu Uraba Matunda Makoyanina Mafamaduda Fataba Thawai Malay Habasi Kangbangamlami. Ikang Kangutana Monastery Adugi Kachina Mata Prisaduna Masa Matanta Thauri Yanduna Sidokiba Nanaduki Asiba Haksangadu Taduna Leiba Urami. Nanaduki Mangak Samadu Puktek Teklami Amadi Mahaki Mamayatusu Tangkai Mapumduna Pathaba Horaglami. Adubu Nanadugi Mabinadu Pangtoklaglami Amadi Ikang Kangutana Nanaduna Prisaduda Tek Tauraklami Amadi Pris Adubu Coffee Namaki Manungda Hapsinduna Faduna Thamki. Amaromdana Sister Eringa Evigi Kata Monastery Aduda Leiba Nanamaga Thengnarami. Nanaduga Wari Sanaraba Matungda Ngasidagi Chahi Kaya Amagi Mamangda Monastery Aduda Exorcism Mama Tauki Haibadu Kangbangamki. Exorcism Adu Tauba Matamda Aikoi Miyobagi Leibagasida Portel Ama Hanglami. Portel Adugi Mateng Lautuna Atopa Leibaktagi Aikoigi Leibagasida Fataba Thawai Kayama Changba Horaklami. Belek Kopa Fataba Thawai Amasu Portel Adugi Mateng Lautuna Aikoigi Leibagasida Laklami. Mayamna Hainabadi Belek Hairiba Fataba Thawai Asi Yamna Sathi Haina Hainarami. Amadi Mahakna Isorbu Thamoi Sengna Ningchaba Mi Singbu Lemna Thade Haina So Hairaklami. Nanadugi Wahai Singadu Taraba Matungda Sister Erina Nanaduda Belek Hairiba Thawai Asibu Karam Namai Thiba Pibangamgani Haiduna Hanglami. Adomna Danan Hairiba Horror Historia Sigi Part 1 Gi Maramda Karikali Habadu Comment Soitani Biramu. Monastery Adugi Manungda Sister Erin Ga Thengnakiba Nanadu Kanano Amadi Priest Adu Coffin Adudagi Karamna Tholaki Amadi Sister Erina Belek Bu Karamna Maithiba Piki Habadu Wari Sigi Part 2 Da Khangminarasi. Facebook da Manipuri Horror Story Gi Facebook page bu follow tobiramu. Loinana Karigumba Wari Asu Mayamna Pambi Targadi channel asibu subscribe tobiramu amadi video asibu like and share amam tobiramu.
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯐꯝ ꯂꯣꯏꯌꯥꯡ ꯑꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ